please. Halo, nice to meet you. Oh, sorry. Halo. Oh, saya. Please have a seat. Halo. Hello. Dupi. Nice to meet you. Oke. Wow. Halo. My name is Gary. My name is Han. Han. Nice to meet you. My name is Jake. Jake. Han Jake. I'm Rifki. Okay. I'm Richard. I'm sorry. I'm TP. My name is TP. TP. Oke. Teman-teman, I using bahasa ya. Iya. Oke. Han is bahasa Inggris lagi. Yeah. Han our general manager. General manager dari Sintayong Foundation. In ST Foundation. ST Foundation. Okay. And teman baiknya dari Coach Sin lah. Jadi kenapa ada ST Foundation, inisiasi dari Han juga dan STY. Oke. Nah, Jack ini partnernya Han, bantu kita juga di foundation dan kita lagi coba bikin beberapa program sih sebenarnya. Itu makanya aku datang ke sini sama Arab, mungkin Coach juga lagi dalam perjalanan. Pengen ngasih tahu sebenarnya ke teman-teman bahwa Sintayong Foundation murni punya tujuan adalah bikin generasi emas sepak bola Indonesia. Oke. Itu kita jadi memang mulainya dari usia 9, usia 15 dan usia 17 gitu. 15, 17. 9, 15, 17. Kenapa umur 17? Karena kita pengennya ada yang long term, ada yang short term. Yang long term kita usingnya umur 9 sampai 15. Short termnya adalah usia 17. Karena 17 kita prediksikan di umur dia ke 19 dia sudah bisa menjadi professional player lah. Gitu. Oke. Gitu. Plannya hari ini ngapain kita, Mas? What's the plan for today? What's the plan for today? Oke, plan hari ini sebenarnya coach nanti akan datang ke sini lebih ngobrol-ngobrol aja sebenarnya sama kita dibantu sama teman-teman di sini buat auction barang ST Foundation yang akan ditandatangan sama coach langsung di sini. Jadi harapannya dari uang yang terkumpul dari auction dan yang kemarin sudah dilakukan itu bisa mendukung program-program kita. Jadi the regular programnya itu kita setiap bulan tuh ada 2 sampai 3 program. Kemarin Sabtu kemarin kita baru di sekolah Hutan Besar. Itu sekolah yang berada di tempat pembuangan akhir. Oke. Jadi memang anak-anaknya adalah anak-anak pemulung. Gitu. Jadi kita kemarin datang ke sana, kita saling kebahagiaan, kasih mereka susu, kasih mereka peralatan sekolah, terus juga makanan dan segala macamnya. Gitu. Nah, sebelumnya di bulan Januari kita di sekolah kolong jembatan. Dan mereka sama, memang target kita adalah anak-anak yang underprivileged. Dan kita kepengennya, dan kita yakin dan kepengen setiap anak yang ada di Indonesia punya kesempatan yang sama. Mau dia tidak mampu, mau dia disabilitas, mau dia segala macam, mereka tuh punya kesempatan yang sama lah di sepak bola gitu. Dan kita pengen bantu mereka untuk bisa merubah mimpi mereka menjadi lebih baik. Yang di auction nanti like what item that going to be auction? Oke, kita ada dua barang yang akan kita auction. Pertama jersey. Terus yang kedua tuh adalah bola ukuran bola spek. Bola 846. Bilang ya. Ya, di sini diganti. Ganti ya. lagi. Bisa diganti ya. Jadi nanti akan ada bola juga. Bola. Oke. Bola yang akan kita lelang lah. Oke. Jadi memang harapannya hari ini bisa berjalannya acara ini lancar. Terus juga aku bisa bilang juga di sini ke teman-teman juga, ke viewers juga bahwa seluruh hasil uang donasi yang dari kemarin dan hari ini itu semua kita akan fokuskan di program-program kita. Gitu. Dan aku terima kasih banyak timnya Arab buat kemarin sudah bantu kami juga. You guys know like how much donation that we got from yesterday? Oh, I have no idea. It's like I don't know. 500 ya.
230 million rupiah. Iya. 230 Itu dia, is around 230 juta. Thank you, thank you. Thank you foto nasi. Well, then let me introduce about the foundation. Yep. Well, before this foundation start out, actually Coach Shin, he got a lot of things from Indonesia. Before Coach Shin had a bit of struggling from everywhere, not everywhere, but like in his career. But once he got the good opportunity from Indonesia, then he really want to pay back. Okay. Yeah, because he got a lot of too much love from the older umumnya, dari negerinya. Yeah. Terus it's time to pay back. Okay. So that's why everyone come back. So me, James, Jay, and his board of member. Yeah, let's build up the foundation to give what he got from people. Okay. Yeah. So even today, he was so tired, and then he getting into the cancer free. Iya, hari ini di acara Yayasan Kanker Anak Indonesia. Coach datang ke sana, isi acara aja bareng sama foundation. I can see he looked very tired, but he still. Yeah, I can tell. Yeah. So that's our vision and mission. Whatever his talent, whatever his connection from Korea, he just want to give it to Indonesia. Payback. Okay. So that Indonesia industry whatsoever increase. Yeah, same Korea back in 1980, we got a lot of donation from another country too. Yeah, Korea was like second poorest country in the world. Before. Yeah, before. Yeah, Lower before than was so Philippines. poor. Lower than we pinjam uang dari Philippines. Okay. Before. Then I don't know. All of a sudden, after I born, and countries growing up, and then people change their lifestyle, GDP going up, things Yeah. like that. But in the middle, there was someone who doing these kind of things all the time without any purpose. Right. So that he want to do the same way because he got so many things from Indonesia. Then it's time to pay back. Okay. Now, guys. Thank you. Saya. Did you guys went to Car Free Day or just the cancer? Just only event? for Cancer Free Day, Car Free Day. The Car Free Day, right? Yeah, in the name of the event is Cancer Free Day, in Car Free Day. In Car Free Day. Cancer Free Day, in Car Free Day. Jadi kita datang karena kita happy sama anak-anak penderita kanker bareng sama Coach Shin juga, dan kita pengen menunjukkan bahwa foundation ini bukan hanya ngomongin soal sepak bola sebenarnya, tapi kita juga kepengen yang tadi aku bilang bahwa anak-anak yang mempunyai keterbatasan, mungkin dia sakit atau segala macam. Jadi tadi fakta uniknya juga, Rap, ada satu anak yang dia itu adalah pemain bola, terus dia jatuh, dia baru tahu kalau ternyata dia kanker tulang, dan dia sangat pengen sekali lah jadi pemain sepak bola. Makanya tadi juga ketemu sama coach sebagai bentuk dukungan lah, bahwa ya penyakit itu ya bisa kita sembuhkan. Kalau cancer kan bisa kita sembuhkan tergantung semangatnya itu. Makanya kita datang ke sana untuk kasih semangat ke teman-teman yang ada di sana, penderita cancer. Terus juga ya kita happy lah sama mereka. Kita main bola juga tadi sama mereka. Gitu. Nah, paling aku mau coba introduce the main program dari foundation. Jadi kita ada program yang namanya Scouting Talented for Yoda. Scouting Talented. Yes. Okay. Jadi kenapa namanya Yoda? Yoda itu dalam bahasa Sanskerta itu adalah pejuang. Jadi kita kepengennya anak-anak ini menjadi pejuang buat dirinya sendiri, at least orang tuanya atau lingkungan sekitarnya. Jadi
kita pengennya mereka tuh bisa berubah untuk menjadi seorang pemenang, pejuang. Nah, konsepnya adalah kami akan scouting di setiap daerah untuk mencari bakat anak-anak yang memang mempunyai keterbatasan untuk bisa lebih tinggi. Kayak misalkan dia mau main bola, mau masuk profesional kan gapnya agak jauh ya. Nah, kita pengen cut itu sebenarnya. Nah, setelah itu mereka akan kita seleksi, kita akan audisi, terus juga nanti akan ada campnya. Camp itu nanti akan diisi oleh program nutrisi, terus fisik, terus juga skill dan lain sebagainya lah. Dan kita pakai adalah kurikulum dari Coach Sintayong. Gitu. Nah, setelah itu mereka akan lulus dan menjadi Yoda, dan kita akan kayak model transfer pemain lah dengan klub yang ada di Korea. Jadi harapannya mereka punya pengalaman di level internasional, level profesional juga di sana. Dia balik ke sini, harapan kita juga jadi pemain tim nasional. Makanya target kita adalah 2045 kita punya generasi emas sepak bola. Karena 250 juta jiwa, 11 orang pemain harusnya bisa ya. Kita bisa bikin generasi emas sepak bola lah. Dan kita bisa jadi raksasa Asia selanjutnya. Gitu. Berarti sudah ada kerjasama sama klub Korea juga? Sudah. Sudah. Okay. Kita ada kerjasama dengan, karena kan coach di Korea kan relationship-nya banyak ya. Dan coach juga kan mantan pelatih di sana. Jadi kerjasama itu udah kita bisakan, bukan bisakan, diokekan. Gitu. Kinhan, want to say anything? Say everything. Gitu. Do you have any question, guys, for foundation? Foundation. I got one stupid question. That T-shirt is not gonna be auction, right? No. We have another. It's from me, right? It's from me only, right? Yes. Okay. Appreciate it. Thank you. That's it. That's the only question. Okay. We have another Question. That's a big question. Ya, jadi today we have a 5 jersey. Okay. This another jersey, same jersey, the same jersey, but it's just different in the color. Okay. Di kerahnya aja warnanya beda. Dan itu memang yang ini sangat-sangat limited sih, Rap. Jadi yang kita bawa itu memang kita mau semuanya balik lagi ya, kita pengen menghasilkan dari hal-hal yang bisa kita lakukan lah. Karena ya balik lagi ini bukan ngomongin soal gimana sih cara dapetin uangnya, terus kalian jalan programnya gimana sih, ya salah satunya adalah ini. Makanya gue terima kasih banget sama Aram sama tim buat kasih kita kesempatan ada di sini. Gitu kan, ya balik lagi mudah-mudahan apa yang sudah kita capai dari acara yang kemarin dan hari ini kita bisa bikin lah generasi sepak bola emas Indonesia 2045. Mau nanya, kalau ini kan mungkin banyak dari penonton, dari anak-anak mungkin sama orang tua yang pengen jadi pemain sepak bola, pengen gabung ke STI Foundation. Nah, cara buat joinnya gimana ya? Maksudnya kayak yang tadi pengen bikin generasi emas, semua orang udah pasti mau. Scouting itu. Scoutingnya itu gimana prosesinya gitu? Oke. Misalkan dari daerah atau gimana? Oke, jadi sebenarnya kita akan lakukan ini nanti di bulan Juli Agustus. Juli Agustus. Tahun ini. Jadi akan ada 3 season. Season pertama itu kita lakukan di Jabodetabek area. Jadi akan terfokus. Let's say kayak misalkan gua akan lakuin ini di salah satu tempat misalkan. Kita ngomong misalkan lapangan sepak bola. Jadi siapapun itu bisa datang ke sana. Itu salah pertama. Cara yang kedua, mereka kirim video skill bakat talentanya ke kita. Nanti kita akan kurasi sampai akhirnya mereka dapat undangan untuk bisa ikut audisi. Terus saran yang ketiga itu jalurnya mungkin kayak kayak misalkan harap Mas, gua ada anak kenalan nih, rekomendasi itu bisa kita langsung bisa. Terus season keduanya kita akan lakukan di Jawa Tengah dan Jawa Timur, di perbatasan Jawa Tengah dan Jawa Timur. Harapannya adalah, kenapa Jabodetabek pertama? Karena ya kami tahu bahwa banyak juga di Jabodetabek yang punya yang harusnya bisa punya kesempatan yang sama lah. Terus kedua kita ngambil Jawa Tengah, ya kita juga pengen melebarkan sayap di Pulau Jawa.
Terus yang ketiga itu adalah kita akan lakukan di wilayah Indonesia Timur. Jadi dari bakat-bakat teman-teman, adik-adik kami di wilayah Indonesia Timur tuh bisa punya kesempatan lah. Iya, iya. Jadi akan berjalan tuh kurang lebih 3 season. Tiga season. Kita sebut 3 season. Sisa. Nah yang tadi aku bilang ya konsepnya kirim video, datang langsung atau kita kasih rekomendasi dari yang siapa gitu sih. Berarti nanti pembinaannya fokus dari kurikulum yang dikasih sama Betul, coach. betul. Kurikulum kayak apa sih? Kurikulum itu kayak apa sih? Ini gue nggak ngerti. Jadi gini, kalau di Korea, di Jepang, karena gini, kalau melihat perkembangan sepak bola di Jepang dan Korea itu, mereka kan dari zero sebenarnya. Indonesia pernah ngalahin Jepang loh di tahun lalu, beberapa tahun lalu, puluhan tahun yang lalu lah. Tapi mereka fokus di sana karena mereka tuh mempelajari setiap negara yang sedang berkembang sepak bolanya. Nah, kami kenapa fokusnya adalah di Korea dan di Jepang? Jadi ada dua negara nih yang akan kita transfer pemainnya. Korea dan Jepang. Karena kita melihat bahwa saat ini Korea dan Jepang adalah raksasanya Asia. Jepang udah wow, gitu kan. Korea pun sama. Secara bola ya. Secara kita ngomongin secara bola. Dibanding dengan negara-negara Asia, khususnya di Asia Tenggara. Kita ini kan sekarang lagi fokusnya supaya bisa menjadi macan Asia lagi lah. Tapi harapan kami di 2045 tuh kita punya bukan hanya Asia harusnya, tapi dunia. Makanya kita juga berharap dukungan juga buat teman-teman untuk bisa bantu kami lah. Dan kita sangat berharap Indonesia juga nantinya lolos di Piala Dunia karena itu adalah awal batu loncatan pertama lah sebenarnya itu. Dan kurikulum yang akan diberikan pertanyaannya Arab adalah mulai dari fisik, karena Indonesia fisik memang harus digonjlok. Terus kedua kita ngomongin soal nutrisinya, balik lagi karena ini masih kecil, masih yang bisa dibentuk lah. Bodinya itu bisa dibentuk. Karena berkembang masih berkembang. Betul, masih bisa berkembang. Tapi kalau misalkan udah umur 20, 22, 23 tuh udah agak susah tuh. Itu kan makanya kita fokusnya di pengembangan usia dini. Terus yang ketiga itu adalah skillnya. Jadi kita ngasah semua skillnya. Nah, sebuah catatan ketika nanti mereka menjadi seorang Yoda itu tidak hanya ngomongin soal skillnya, tapi attitude-nya. Dan kita nggak mau nanti ketika sudah menjadi Yoda, attitude-nya itu tidak ada. Walaupun skillnya bagus kayak Ronaldo, tapi attitude-nya nol. Wah. Kita kadang-kadang kan balik lagi, ketika lu menjadi pemain nasional, ketika lu menjadi pemain bola profesional, mereka itu adalah representasi negara. Media nasional gitu, mereka representasi negara, mereka harus bisa jaga attitude-nya gitu kan. Dan kita yang akan kita fokuskan adalah di attitude. Penilaian pertama, yang kedua baru kita ngomongin skill. Kenapa penilaian pertama itu attitude? Karena attitude itu watak dan agak susah dirubahnya kalau bukan dari dirinya sendiri. Kalau kita ngomongin skill, everybody di sini kalau memang misalkan mau fokus, ya bisa aja gitu kan, karena bisa kita asah. Tapi kalau attitude tuh nggak bisa. Jadi gitu. Berarti attitude juga dari kecil nih. Attitude-nya dari kecil kita tanamkan, betul. Karena kan ya mungkin teman-teman di sini tahu coach itu kan emang galak ya, kalau melatih timnas kan galak banget ya gitu kan. Dan juga banyak interview pemain-pemain timnas itu bilang coach itu galak. Ya memang karena ya balik lagi ya, ini bukan buat gua, ini buat lu gitu. Bahasanya gitu lah. Dan kita pengen nanamin itu dari usia dini. Coach ini kan emang lagi OTW juga, lagi Indonesia ya. Memang ada agenda kah mungkin atau memang berapa lama di sini? Mungkin fans sepak bola pengen tahu nih coach ini di Indonesia tuh apakah liburan kah atau apa gitu. Oke, kalau itu jujur aku nggak bisa jawab. Tapi memang sebenarnya agenda coachin yang paling utama itu adalah foundation. Foundation. Untuk datang yang di acara cancer itu. Selain itu aku nggak tahu ya, karena coach itu punya jadwal sendiri. Makanya kemarin yang kita coba tektokan Rap, ya ngatur jadwal coach itu memang agak susah. Ketika dia datang ke sini tuh nggak kayak yang kemarin-kemarin lah, bisa lama gitu kan. Karena ya datang ke sini pasti ada urusan. Ada urusan mengenai apapun aku nggak tahu dan nggak bisa jawab. Nggak apa-apa. Gitu. Penasaran kan banyak kemarin yang banyak penasaran kan, kenapa tiba-tiba kan di bandara. Yes. Gitu.
Yaitu yang jadi viral ketika gua kemarin live sama JJ. Kita sebenarnya dari foundation tuh nggak tahu kalau coach sudah datang tanggal 20 gitu. Cuman ketika dapat undangan dari YKI itu kita informasikan harusnya cuma JJ doang yang datang. Cuman ya coach mau datang juga, ya mau datang juga ke acara cancer itu. Makanya tadi juga coach ada 2 acara pagi ini di jam 5.30. Terus nyambung sama kita di 7.30. Jadi ya agak lumayan capek juga hari ini. Yes. Ini coach sekarang gimana? Coach tadi, jadi kita misah rap. Oke. Coach ke kanan, kita ke kiri. Terus ditanya makan dulu. Oke. Terus makan dulu. Calon-calon Yoda ini nanti kan di apa ya? Bisa dibilang di karantina gitu ya. Yes. Apakah akademisnya juga dapat mereka? Betul. Pertanyaan baik, pertanyaan bagus. Jadi gini, kita juga nggak kepengen satu anak itu, misalkan beberapa anak ini Yoda ini cuma bagus di sepak bolanya aja, tapi pendidikannya enggak. Kita tuh juga mementingkan pendidikan mereka, paling tidak basic lah, gitu kan. Jangan sampai nanti keluar jadi dari Yoda, selesai jadi pemain nggak punya apa-apa, nggak punya knowledge dan lain sebagainya. Dan kita pastinya akan mengimbangi itu. Mengimbangi dalam artian di masa karantina itu tidak hanya ngomongin skill juga, tidak hanya ngomongin sepak bola juga, tapi ada sisi pendidikannya. Pendidikannya secara umum ya. Basicnya basic. kayak matematika. Betul, betul matematika. Terus mungkin ada pengetahuan sosial, pengetahuan alam dan segala macamnya. Jadi kita pengennya mereka juga pintar secara akademis gitu. Jadi ya pastinya akan kita balancing lah. Nah kita juga kemarin udah beberapa kali mencari formula yang bagus gitu ya untuk bisa dapetin keseimbangan itulah. Karena balik lagi kalau kita ngomongin soal bola, jangan sampai cuman bolanya doang nih. Ya itu. Pendidikannya nggak diperhatikan gitu kan, kita nggak mau itu. Gitu. Jadi ya kita tetap harus balance. Mau nanya lagi, ini kan menurut saya kan talent kan bisa ditemuin di mana aja termasuk di Indonesia. Dari menurut yang udah ngelihat perkembangan sepak bola Korea langsung, apa sih perbedaannya atau gimana sih cara maintain talent? Karena kelompok umur kita kan juga banyak yang berprestasi, cuman waktu udah nyampe umur mulai ke atas itu tuh mulai drop tuh performanya. Kira-kira dari sudut pandang mereka berdua gimana ya cara maintain talent kita biar tetap nih naik terus nih, nggak yang kayak tiba-tiba udah naik turun gitu. Ya, mungkin the different things-nya adalah ketika misalkan dari usia dini, yang tadi aku bilang makanya kita fokusin juga di nutrisinya. Nutrisi. Jadi nutrisi itu is more important beside of the skill ya. Karena ketika dia sudah, jadi kita nanti kesini juga bawa apa ya? Ahli nutrisi lah. Ahli nutrisi. Kayak misalkan teman-teman tahu Ronaldo umur berapa sekarang, tapi masih fisiknya masih kuat banget. Nah kita mau orang Indonesia pemain Yoda ini atau Yoda ini adik-adik kami nanti kayak gitu. Jadi itu mau umur 40, sekarang udah umur berapa ya? 40 ya. 40 tuh masih main bola dan stabil gitu kan. Kalau Ronaldo, kita ngomongin Ronaldo tuh masih stabil, dan itu kita juga pengennya anak Yoda tuh seperti itu. Kan kalau kita lihat Ronaldo latihannya kan nggak main-main. Waktu dia belum masih di Sporting itu latihannya memang khusus banget dan nutrisinya juga dijaga banget. Masuk ke MU makin gila, masuk Madrid jadi lebih parah, lebih gila lagi, fisiknya makin kuat. Tapi umur 40 masih gitu. Jadi kita melihat bahwa nutrisi is the more important. Mungkin kan mau ditambahkan. Yeah, well, nutrition is when people young, people have two different phases when they're from young, when teenager after the 20 years. Well, mostly it's generic, but in the nutrition side, when they have a proper meal and proper vitamins and calcium and things like that, then when they grow up,
the men's hormone, which is testosterone and estrogen, things like that. It's combined with their body composition. So when their body is not ready to exercise well, then they have to change their eating pattern, so food patterns. When the food patterns is not ready to have a high technological, high performance physical movement, maybe cannot follow up. Indonesians still have a good fundamental from the bottom, but what foundation wanted is still they doing good for the whole nutrition program and technical program for the sepak bola, but we just adding on buying better way, or this one is maybe better way. So we're not the golden rule, we're not the 100% correct, but at least what we have learned from the previous, maybe don't make the same mistake with us. You guys keep going faster, and that's a nutrition solution from us. We're still developing with the professional team in Korea, and once we bring it in, and we modification with the localizing teams like Indonesia hospital or university lab testing, things like that. But after that, maybe we can give a bit of a guideline and a curriculum for the nutrition, at least in your age, with your height, with your bra, you have to eat like this if you want to maintain your body performance and stamina, things like that. Then, okay, well, instead of having snack, if I want to be a sports player, better go for the natural food. Not only for the natural food, but sometimes protein powder, things like that. I can mix up. Of course. Then the cost-wise, we have to think about. That's the second stage of the. I know this is good food, but not affordable. It's too expensive. Then then we have to find it out. Well, some company or Korean company investing whatsoever, or pushing whatever, make it cheaper with the good quality. That's maybe gonna be the second stage, I guess. I'm not sure for now, but at least, that's what the foundation is supposed to do. So, copy. We don't have to buy because Coach Shin have a lot of connection in Korea. We just copy, bring it in. Hybrid, and then make it localized the proper way. Let's try. So, besides the nutrition, what do you think that the mentality that young players need to have to be able to compete in the international stage? Hope. Like mentality. When we're talking about mentality, it's mental health. Right? Coach always like. Put your target. It's in his book, his autography. Put your target very high. While you're following your target, even if you cannot reach the target, you're in the middle. Even that middle, if it's a final target is high enough, then your middle still high. Instead of, maybe ranking 10. Enough. No. I know it's impossible. People say that's bullshit. That's not gonna happen. Put as a number one. Why not? Try. Coba dulu. That's what he thinking. So make it hope. Dreams come true. So now STY Foundation focusing only for boys or No. Anyone who enjoys it. Yes. Anyone. Football or so not only for the boys. No. Girls also. Yes. Sports doesn't mean that we can specifically go coming into the one gender. That's our uniform. That the color meanings like the pink and blue and harmony, then mixing up and gradation. The pink color is representing the different side. The blue color, of course, different side. So whatsoever we can enjoy. So in the back,
our slogan and motto is showing. So it's not only specific segmentation. As long as you like sports, get the whole. I'm going to ask this question again to the coach, but I wanna ask this now. Does the social media affect players, like in general, like mentality, or like they has too many followers or something, and they become like I don't know, focusing on social media only, or does it affect them? Well, can be, but I don't know. Right? It's if they put their goal and target much higher rather than what they safety zone, then they don't care how many followers they have. Right. They don't give a shit like what the Right. others say. Well, my goal is there. Why? Yeah. Why I have to stay in stick in the current level? Right. So I can see some sports player from in Korea. The same like coach. They don't even see the review. They don't even see. They don't care because my goal is there. 코치. 코치. 안녕하십니까. 방송 나가고. 아, 예. Ah, selamat siang. Selamat siang. So coach, this is the stream. This is the stream. Oh. Yeah. Hello, selamat siang. Oh, welcome. Welcome back again. Thank you. 여기하고 숫자가 올라가는 게 좀 관중도 마치 하고 37,000 orang 선물 시즌 보고 yang nonton Jadi sekarang. now. Jadi 40. Yang nonton sekarang. Yang nonton sekarang. 우와. I can tell now is the biggest stream in Indo. 어, 대박이네. 스트리밍 바로 때려버리네. 오. Ya. 아, 이렇게 막 도와줘서 고맙다고. Terima kasih sudah banyak bantu. 야. Thank you so much for coming. I mean, why are you here? I don't understand. Oh my God! Thank you so much for coming. So yeah, I heard that you eat. What you eat? What you just eat? Oh, tadi maksudnya? Iya, Ya, barusan. Barusan kita 식사를 하고 뭐 하셨는데? Abis makan apa? 식사를 뭐 하셨는지. 오늘? 아까 오늘? 하고 왔다고 들었다고. 아, 김치. Kimchi. Still. 나시 앤 김치. Nasi and kimchi. 예. 코리안 스타일 김치. Pernah makan kimchi. Nah, I mean, of course, ya, pernah. Suka? Ya, Iya. Coachnya disuruh cobain makanan Indonesia Coba. dulu. ya mungkin Udah Oh, makan. 시장에서 파는 약간 udah 그런 makan. 음식들. udah makan. 음식들인데 한번 아니 뭐 드셔보. 많이 먹는다고. 너 혼자서 먹어? sendiri atau bisa mungkin? Iya. together. Let's go. 아. Di tengah lemper. It's lemper, call lemper. Itu nasi dalamnya ayam. 밥이랑 밥 안에 그 닭고기 들어가요. 아니? 배부른데? 약간 간식형으로 먹기도 해요. 야, 제이크 먹어. Ini manis. Enggak, soalnya kan udah habis makan. Oh, iya, Jadi iya. saya bilang nasi jadi Oh ya. langsung Itu kayak jelly. Namanya dicampur. Dicampur. 포크 없나? 손으로 먹으면 돼? Kue kali. 손으로 드셔도 괜찮거든요. 아 그래? 아, Actually cake. Yeah, Oke. Oke. actually cake. 이 먹방 같은데 먹방. Seperti mukbang ya, mukbang. Mukbang. Very good. Yeah.
J, hari ini habis ngapain aja J? Tadi udah dijelasin kalau habis dari Tadi. Car Free Day, Oh, iya. terus ke cancer, Day. ya cancer anak gitu juga apa segala ya. nonton 활동을 한 좀 Iya, barusan dikasih tahu. 카페데 갔다가 그리고 환자들 오늘 줄하산 장관과 보렐이랑 국회의원 뭐 사실은 우리 인도네시아 건강을 위해서 마라톤을 뛰자고 해서 그냥 사실은 알고 마라톤 뛰러 갔는데 보니까 뭐 줄하산 장관님하고 몇 분이 나오셔가지고 뭐 사람들끼리 같이 마라톤 뛰었고 그다음에 끝나자마자 우리 소아암 환자들 한우들 한테 좀 힘을 주기 위해서 소아암 한우들하고 같이 또 한 1.5km 또 같이 이렇게 손잡고 걷고 앞으로 힘내고 좀 꿈과 희망을 잃지 말라고. dari memang dari pagi sih tadi pagi maraton ikut maraton sama Pak Zul Menteri Oke. sama Pak Bra. Jadi tadi lari bareng, habis itu ikut acara. Setelah itu langsung ke acara dari yayasan sih, suatu yayasan yang mendukung Hari Nasional ini ya, kanker internasional gitu ya. Jadi Kosim mau memberikan dukungan kepada anak-anak yang kena kanker dan sekalian jalan bareng dengan pegangan tangan sama mereka di tempat kafe di Car Free Day. Ini berarti coach balik ke Indonesia tuh buat schedule khusus buat schedule yang kanker tadi atau mungkin banyak, kalau boleh tahu apa sih agendanya kesini lagi sampai repot-repot sampai 다시 repot-repot. 돌아오신 이유가 사실 뭐 그런 이유 때문이지. 뭐 예를 들면 아까 전에 환자들 만나고 그랬잖아요. 이번에는 뭐 특별한 행사보다는 오늘 있었던 행사들 그리고 사실은 우리 라자 아람이나 이런 친구들이 이렇게 큰 행사를 주좀 이거는 사실 생각 못 하고 있었고 오늘 내일 이틀 정도 이렇게 다른 조그만 사소한 행사들이 있어서 그 행사에 사실 참석하려고. Memang ada beberapa acara, ya termasuk yang tadi, ikut cafe ini ya di situ. Dan juga memang jujur nggak kepikiran ya. Dari Raja Arab juga ada mengadakan live streaming, jadi setelah dengar dan pengen datang karena sudah bantu banyak sekali katanya. Dan ya dan besok lusa pun masih ada acara kecil-kecil aja sih. Gitu. Itu makanya datang lagi ke Indonesia. Coach di kemarin pas dari Indo pulang ke Korea itu berapa lama ya? 2 minggu atau sebulan atau 얼마 되시죠? 한국 돌아와서 pulang Korea itu berapa lama? 한 25일? 25 hari 25 hari di Korea. 25 hari Korea. 26일 날 돌아갔다가 20일 날 왔으니까. tanggal 26 Januari balik ke Korea dan balik lagi ke Indonesia itu tanggal 20 kan ya? 20 Februari jadi Kami nggak sih dari Indonesia pas udah balik kemarin. Indonesia 좀 그리운 게 있었다는 날씨. Nasi. cuaca Oh, nasi weather. cuaca bukan nasi Cuaca. nasi ada juga di Korea Oh iya. 마이너스 kalau Ten. di Korea minus 10 minus 10 Oh, cuaca. cuacanya ya Di sini lagi dingin hangat gitu ya. hangat seperti itu cuacanya. 체감 온도는 마이너스 20. Ya. Kalau yang kita ngerasa ya minus 20 walaupun ya cuacanya minus 10 tapi yang 눈도 많이 오고 스노우. dan banyak juga yang salju kan ya. 나는 좀 따뜻한 거 좋아하거든. Presiden sukanya yang hangat dan apa ya sejuk lah paling. yang hangat bisa. Enggak yang 집에 있을 때도 에어컨 바람도 에어컨도 잘 트지 않는 사람인데 Di Indonesia pun Presiden nggak pernah pakai AC. Hampir nggak kan. Oh. Interesting. This is very interesting. 그래서 날씨가 가장 그리웠다고. Jadi yang paling kangen ini sebenarnya cuaca sih, cuaca Indonesia. Cuaca. Kalau makanan Iya, kalau makanan yang paling dirindukan gitu kan kan ini paling top tier food. iya, top tier food. Top Indonesia. tier Indonesian food. Iya. Apa sih musik? Tunggu. Number one. 오 넘버 원.
시푸드 나시 요랭. Seafood nasi goreng seafood. Nasi goreng seafood. Nasi goreng seafood. Oh. Oke. 네. 뭐 혼자서 우리가 처음 왔을 때 자주 먹던 수업을 되는 Awal-awal datang ke Indonesia sering makan sup buntut. Sup buntut. 한국의 꼬리곰탕이랑 거의 똑같은. Di Korea hampir sama. Ada yang hampir sama makanannya. 거의 비슷해서. Ada yang 음식 hampir 거의 mirip. 비슷해서. Jadi cocok. 그다음에 또 자주 먹었던 거는 Sama 우리가 yang sering makan. 선수들하고 같이 Biasanya 사태. sama pemain. 예, Sate. Sate. 사태. 좋아. 그다음에 뭐 산발이? Sambal. Sambal. 야, Sambal. 산발. 이렇게. Dia suka pedas ya? 믹스에서. Enggak terlalu tapi sedikit bisa. Cepet-cepet gitu. Iya. Oke. Pas pertama kali coach kesini ada gak sih perbedaan Budaya. culture yang susah di-adjust gitu? Shock culture. Iya, shock culture. Kayak bahasanya culture shock. 문화 충격. 예, 충격 받았던 게 있으신지 처음 오셨을 때. 처음 왔을 때 일단 사실 내가 여기 인도네시아를 2015년도 3월 달에 경기하기 위해서 왔었거든. 2015년. 2015년 Sebenarnya 3월 tahun 달. 2015 Maret pernah datang ke Indonesia juga sebelumnya. Oh, oke. Liburan. 올림픽 예선전하고. Ada pertandingan 네. kualifikasi Olimpiade waktu itu. 그때 이제 개백가에서 Main di GBK. GBK. 경기를 했고 Tanding di situ. 그때 왔을 때 놀랬던 것은 Apa yang shock waktu itu? 차가 너무 많이 막혔다. Macet parah. Thank you so much. Appreciate it. That's the best answer. But it's true. But it's true. Thank you. Yeah. 너무 많이 막혔다. 그다음에 Macet banget sama 이제 2019년도 2019 ya datang lagi. 12월 달에 이제 계약하기 Desember. 위해서 왔을 때 Buat kontrak ya, kontrak tanda tangan ini. 그때보다 교통이 훨씬 좋아졌네. Tapi trafiknya mendingan daripada sebelumnya. Oke. 그리고 여기 가서 놀랬던 것은 사람들이 이렇게 편하게 걸어 다닐 수 있는 인도가 안 보이는 거. Dan nggak ada jalan trotoar orang. Oh ya. 예. Hi. Nggak kelihatan. That's good. 예. Halo. Nggak kelihatan. Thank you. 한국 같은 경우에는 이제 도로가 있으면 사람들이 편하게 걸을 수 있는 인도가 다 이렇게 편하게 있는. Kalau di Korea kan di mana-mana pasti ada trotoar. Iya, pernah ke Korea dia beda banget jauh beda banget 근데 memang. 여기서는 Tapi kalau di sini 사람이 다닐 수 있는 길이 없어. nggak ada jalan buat orang. Iya, ada sebenarnya cuma Ada. buat motor. Pakai PKL biasanya di sini. 있어도 오토바이가 찾아오거든요. 그래서 그게 가장 처음에 놀랐던 Ya 거. itu yang menjadi culture shock. Culture shock. Ya. Oke, iya. So, kalau untuk charity-nya sendiri ini yang tadi udah dibilang sih sebenarnya ada 2 items, which is salah satunya bola ya, bola sama apa lagi mas? Sama jersey. Sama jersey, jersey-nya dan barangnya pun udah ada sekarang, gitu ya. Dan ini langsung dari coach sendiri nih yang Tanda tantangan tangan langsung nanti dari langsung di coach. sini nih. Iya. Wow. Jersey Cup saya sendiri. Terus nanti akan dimulai dilakukannya di mana tuh nanti itunya? Apa sih namanya? Auction ya, sorry. Auctionnya boleh di sini, nanti kita akan mulai coba mulai di sini. Nanti kalau memang misalkan waktunya nggak dapet, kita akan lakukan di sosial medianya kita. Oh, di STI Di Foundation. STI Foundation, staybola.foundation. Oke. Instagramnya staybola.foundation. Oke. 형님이 얘기하는 거 같습니다. 형님에 대해서 얘기하는 거 같습니다. 어떻게 하는지 어디서 판단할 건지. 신기하다. 신기해. Mau nanya Ini agak pertama kali coach ngerasa kayak gini, agak Iya, understandable. Hampir terkejut. hampir semua bintang tamu yang kesini kaget karena begini. kayak case itu 올 때마다 깜짝 놀랐네. Semuanya selalu bingung. Yang itu 좀 약하다 55,000원. Yang itu nggak usah. masih sedikit ya, 55.000 orang. Iya, 55. 더 들어와야지. Harusnya lebih banyak. 스마가. 별풍선을 누르세요. Kalau di sana kan memang ada apa namanya platformnya beda lagi, bukan YouTube. Di situ ya kasih kayak TikTok sih sama gift, kasih giftnya. 올라왔어.
lagi naik. 나 지금 저 체크하고 있을 거야. 계속. Lagi cek terus katanya berapa orang yang masuk sekarang. Ayo guys. Mau nanya buat coachin, kan ini bakal buat bibit-bibit sepak bola muda Indonesia ya kan? Mungkin dari coachingnya sendiri bakal ada program khusus. Aku penasaran sih program khususnya tuh gimana yang jadi pembeda sama SSB kan di Indonesia juga banyak. Kayak apa nih yang bakal yang dibedakan? 좀 감독님께서 지금 아카데미도 하고 계시고 다른 여기 솔직히 인도네시아에도 많은 아카데미 축구 팀들이 많이 있잖아요. 뭐 좀 다른 점이 있다고 하면 또 어떻게 좀 설명을 한번. 일단 뭐 다른 점보다는 뭐 다른 유소년 클럽들도 아카데미도 다들 잘 하고 있고 사실 어린 친구들은 이제 뭐 정신적이나 육체적으로 좀 건강하게 자기가 하고 싶은 행동들을 하면서 컸으면 좋겠다는 게 사실은 아카데미의 취지라고 보면 되겠지. Jadi memang akademi Indonesia kan memang udah banyak dan berjalan baik juga. Dan coaching juga yang mau menambah aja akademi ya biar anak-anak muda memang sangat-sangat dibutuhkan untuk bermain bola itu ya secara psikolog juga dan secara jasmani memang harus sehat dan apa yang mereka mau lakukan harus lakukan dibiarkan gitu maksudnya biar mereka semakin kreatif gitu. 어릴 때는 이제 Kalau pas masih muda 누가 뭘 잘하는지 잘 모른다는 거지. jadi kita nggak tahu siapa yang bisa jadi pemain jago gitu nantinya. 이 사람이 축구를 잘하는지, Ya, apakah dia bisa jago main 이 bola 사람이 memang? 테니스를 Atau 잘하는지, memang jagonya ke tenis 이 사람이 수영을 atau 잘하는지. jagonya ke berenang. 어릴 때는 누가 뭘 잘하는지 잘 모른다는 거지. kita nggak ada yang bisa menilai dia nanti jagonya apa gitu. 그렇지만 이제 좋아하는 축구 아카데미라도 라는 것을 축구를 하면서도 자기가 앞으로 뭘 할 것에 대해서 이제 표현을 할 수 있다는 거지. Jadi maksudnya bisa berekspresi melalui akademi maksudnya mereka bisa coba bermain dan bisa mengetahui kemampuan mereka di mana gitu sebenarnya. 그러면서 이제 우리 아카데미 같은 경우에는 이 선수는 취미로 아카데미 나와서 이제 자기가 즐겁게 놀 수 있는 것을 만들어주고. Ada mungkin kita bisa bikin salah satunya itu ya membuat mereka jadi hobi. 반대로 얘는 자질이 보이니까 이제 선수반으로 육성을 해서 이제 인도네시아 축구에 이제 어릴 때부터 키워내는 제목감을 만들어낼 수 있는 그런 또 Jadi 시스템을 mungkin bagi 끌고 갈수 dua ya, 있는 거고. ada kelas hobi. Jadi dari kelas hobi mungkin ada yang kelihatan potensial itu ya diambil dan dimasukkan ya ke dalam kelasnya yang lebih profesional gitu. Jadi lebih fokus ya ke skillnya bagaimana dia ditingkatkan gitu. 어떻게 보면 모든 사람이 다 축구 선수는 될 수 없잖아. Memang nggak bisa semua orang yang bermain bola kan nggak bisa jadi pemain profesional gitu. Belum tentu. 아카데미 했다고 해서 또 축구로서 성공할 수 있다는 보장도 없는 거고. Ya belum nggak ada yang bisa jamin kan maksudnya dia bisa menjadi pemain profesional gitu walaupun main di akademi. 어떻게 보면 집에서 어린 나이에 게임 위주로 자기가 있는 거랑 친구들과 어울리면서 교육을 생각하면서 같이 뛰놀면 성장 발육에도 훨씬 더 이쪽이 좋기 때문에. Jadi dengan peraturan yang ada mereka bisa bermain bola itu kan memang lebih bisa menjadi lebih profesional gitu daripada orang biasa-biasa main sama teman-teman aja gitu kan. pasti. 뭐 사실 아카데미는 큰 그림보다는 Ya, 어릴 때 기본적인 것만 자꾸 이렇게 만들어 주면 선수들이 생각이나 자기가 소질 있는 선수들은 그쪽으로 발전할 수 있게끔 기본을 잡아준다. jadi artinya kita membuka jalannya dia aja bukan kita yang mengarahkan dia menjadi pemain profesional tetapi mengarahkannya mereka itu ya biar mereka belajar hal-hal dasar aja di dalam sepak bola. Itu aja sih. Menurut coach bekal apa yang mesti dimiliki seseorang buat jadi pemain profesional? Kayak apa yang paling penting nih kalau misalnya pengen jadi pemain profesional? Soalnya kan banyak yang main bola doang kan, semua orang banyak yang main bola, skill juga banyak yang berskill. Tapi apa sih yang bedain pemain profesional apa enggak gitu? 그러니까 뭐 축구도 잘하는 사람도 많고 사실 하는 사람도 많고 그 중에서 뭐 어떤 걸 가장 중요시 보는지 이 사람이 축구 선수가 되기 전에 나는 우리 선수들 한국에서 있을 때부터 항상 하는 얘기지만 인성. 사람이 이제 뭐 자기가 특출나게 잘한 것도 있겠지만 가장적인 사람으로서 인간으로서 기본적인
예의는 지키면서 인성 교육이 돼야 된다고. Paling penting pendidikan karakter individu sih sebenarnya. Menurut coach ini sebelum jadi pemain bola itu yang paling penting coach lihat. Dengan 270 juta ini menghayal aja ya, dengan 270 juta rakyat Indonesia mungkin lebih, seberapa yakin coach bisa menemukan ini anak emas nih kasarnya, yang benar-benar jago banget gitu, dan kenapa Indonesia? Berapa persen atau Berapa persen keyakinan coach gitu? Seberapa yakin sih coach menemukan bibit? 우리가 지금 보면 거의 뭐 인도네시아 인구가 지금 6, 7천 정도 그렇죠. 되잖아요. 정도 되는데 몇 퍼센트 혹시 아시는지 이런 아카데미를 통해서 좋은 선수를 발굴할 수 있을 거라고 몇 퍼센트 정도 확신을 하시는지 궁금해요. 사실 5%만 발굴해내도 엄청나게 성공한다고 볼 수 있죠. Kalau coach sih yakin 5% aja, kita sebut 5% aja itu aja udah luar biasa sih. Kali 5% dari 270 juta mungkin. Jadi, ya Make sense. sangat banyak. 뭐 어떻게 보면 아카데미 하지만 내 혼자 아카데미 하는 것도 아니고 아마 인도네시아에서 수만 개, 수백 개 아카데미가 있으니까 그쪽에서 한두 명만 나와도 인도네시아 축구는 앞으로 계속 탄탄하게 뿌리가 이제 내려질 거라는 거죠. Jadi bukan cuma Sinteyong Akademi aja kan, tapi akademi kan banyak sekali. Mungkin bisa dibilang ribuan sampai puluhan ribuan gitu ya. Dari setiap akademi 1-2 orang aja yang muncul, seperti yang tadi bilang bibitnya yang emas itu, ya mungkin bisa maju lebih jauh lagi daripada sekarang sih. Kalau balik lagi ke ini, ke mungkin pergerakan dari ST Foundation sama teman-teman ini, penasaran aja sih faktor yang mendorong Coach Shin buat balik lagi ke Indo terus buat fondasi kayak gini, apa sih yang Kenapa mendorong Indonesia? gitu? Kenapa Indonesia? Kenapa mau ngebantu kita lagi? 신태용 파운데이션의 목적 그리고 감독님께서 왜 굳이 인도네시아를 선택하시는지에 대해서 좀 궁금하다고 합니다. 사실 이제 인도네시아는 내가 5년 동안 있으면서 이제 보고 느낀 게 이제 많다 보니까 사실은 파운데이션을 만들 수밖에 없는 상황이 생긴 거예요. Coach ini tinggal di sini kan udah hampir 5 tahun, jadi apa yang Coach rasakan selama tinggal di Indonesia, jadi maka dari itu ya Coach membangun 신태용 파운데이션. 어떻게 보면 우리가 나는 자카르타에서 계속 살고 있었지만 Dan memang Coach tinggal di Jakarta terus selama ini. 뭐 우리가 전주훈련이나 경기하러 반둥이나 Tapi kita training camp atau enggak kita nonton 수라바야나 뭐 Liga, 이제 딴데 Bandung, 이쪽은 다 Surabaya. 그래도 도시가 좀 큰 도시지. mungkin itu kan kota-kota besar ya, 이런 도시를 가기 위해서 우리가 솔로 뭐 이런 데 가다 보면 dan ya termasuk Solo juga. 힘든 동네가 많이 보였다는 거예요. Dan memang di situ aja udah kelihatan kota-kota yang apa ya, kelihatan susah secara ekonomi gitu maksudnya. Dari mungkin lihat jalanan mungkin dari jalanan. 자카르타도 내가 살고 있는 동네는 되게 진짜 어느 도시보다도 뛰어나다라고 생각하고 있지만 Kalau daerah Jakarta khususnya tempat tinggal Coach kan memang dekat-dekat situ memang lumayan mewah dan ramai juga gitu. Daripada kota lain lebih bagus malah gitu. 그 지역만 벗어나면 Tapi di luar itu 빈부의 격차가 너무 크다는 거예요. maksudnya sangat jauh beda gitu maksudnya berapa. jenjangnya ya. Ya jenjangnya sangat jauh gitu. 근데 보면 축구를 좋아하는 사람들이 너무 많고 Tapi banyak sekali yang suka bola. 그러면서 경기장에 가면 모든 팬들이 나의 이름도 불러주고 Dan apalagi kalau ke stadion disorak-sorakin nama Sinteyong. Ya. 경기장 안에 못 들어온 사람들도 경기 끝나고 밖에서 보면 경기장 안에 못 들어온 사람들도 어마어마하게 Masyarakat 남아 yang 있고 tidak bisa masuk ke lapangan atau stadion pun mereka sorak-sorakin. Ya. Maksudnya segitu banyak fans gitu. Ya, ya. 이렇게 축구를 좋아하는 나라에서 Negara yang begitu sayang, begitu cinta sama sepak bola. 왜 이제까지 우리가 성적을 못 냈을까? Kenapa sih nggak bisa berprestasi gitu? 왜 축구가 발전을 못했을까? Kenapa Indonesia sepak bola Indonesia nggak maju gitu? 국민적 호응이나 열기나 이런 거 보면 너무너무 좋은데 Kalau respon sama apa ya, fanatiknya sepak bola Indonesia memang luar biasa dan bagus gitu buat sepak bola, kemajuan sepak bola. 진짜 이 정도 인기면 피파 랭킹 50위 안에는 항상 들어가서 우리가
지내 있어야 된다. Kalau 축구 열기만 보면. Kalau lihat cuma suasana sepak bola yang luar biasa ini aja, kita mungkin bisa sebut FIFA ranking kita harusnya di dalam 50 FIFA ranking. Wow. harusnya. 근데 처음 왔을 때 FIFA 랭킹 170인데도 불구하고 Tapi pertama kali coaching datang waktu itu FIFA rankingnya 170-an, tetapi 관중들은 어마어마한 열기가 tetap 넘치는. ya fans banyak sekali dan luar biasa dukungan. 어디 가든 사람들이 축구를 하고 있고. Dan kemanapun ada yang bermain bola pasti. 그래서 내가 여기서 뭔가 할 수 있는 게 무엇이 있을까? Dan coaching ya pikir-pikir apa yang coaching bisa lakukan sebenarnya untuk Indonesia gitu. 그래서 재단을 하나 만들어서 Jadi akhirnya coaching ambil keputusan membangun Sintong 좀 Foundation. 힘든 친구들한테 Jadi kepada yang orang-orang yang mungkin susah untuk bermain bola, 바우처를 지급해주면서 kita dengan memberikan voucher Oke. kepada mereka 운동을 할 수 있게끔 biar 만들어줘야 bisa 되겠다. bermain di lingkungan yang baik. 뭐 거기서 진짜 한두 명만 좋은 선수가 나오더라도 Dari situ mungkin 1-2 pemain aja yang jadi pemain profesional yang baik, 엄청난 성공을 할 수 itu 있다. bisa dibilang kesuksesan yang luar biasa sih. 그렇지만 사실은 처음에는 축구 가지고 내가 재단을 해서 좋은 선수들을 만들어 줘야 되겠다는 생각을 하고 있었지만 Memang pertama memang mikirnya begitu, dengan Sintong Foundation kita cari aja bibit-bibit yang emas itu. 시간이 지날수록 보면 어린 친구들이 왜 우리 인도네시아 축구가 후반전 체력이 약하고 신체적인 조건이 약할까 하는 것을 많이 고민을 했었고 Dan di dalam itu pun coachnya memang sering pikirkan kenapa ya pemain Indonesia selalu di babak kedua itu fisiknya menurun cepat. 그러다 보니까 먹는 것부터 잘 챙겨 먹여야 되겠다. Harus dikasih makan yang baik dulu. Nutrisi pertama. berarti. 그래서 재단에서도 Jadi dari Sintong Foundation 앞으로 만약에 우리가 후원금이나 재단이 좀 더 안정적으로 된다면 kalau menjadi stabil secara 좀 먹고 지내기 힘든 financial, 친구들한테 프로틴이나 mungkin bisa berikan 사실은 protein kepada 밥차나 orang-orang 이런 yang masih 것을 susah 좀 더 untuk beli 잘 지원해야 되겠다. atau apapun dalam bentuk makanan mungkin bisa diberikan juga kepada mereka pasti. 그리고 이 재단을 하다가 이제 하려고 이제 준비했고 그리고 이제 한국에 들어가서 이걸 얘기를 하다 보니 한국에서 또 IT 하시는 분이 인도네시아에서 적극적으로 도와주겠다고 해서 지금 프로그램을 하나 만든 게 있어요. 구글에다가 아마 다음 주 안에는 그 구글에 등록할 거예요. Dan memang banyak yang tahu juga dari Korea. Jadi setelah coaching balik ke Korea ada perusahaan IT yang ingin mendukung program ini. Jadi akhirnya mereka bikin program dan mereka kerja sama Google dan minggu depan akan bisa dipakai langsung untuk cari donasi lagi. 우리 일반 국민들은 자기 돈 들어가시나 자기한테도 적립금이 떨어지니까 영상 광고만 봐주면 Jadi 힘든 친구들한테 도와줄 수 있고 siapapun yang lihat atau nonton iklan aja itu yang nonton pun dapat poin dan bisa membantu orang-orang yang berkesusahan itu. 아무튼 뭐 엄청난 좋은 프로그램을 개발해서 아마 우리 힘든 친구들 같이 한번 나중에 같이 더불어서 할 수 있게끔 내가 부탁을 할 거니까. Jadi dengan mengembangkan program seperti itu, mungkin coaching juga akan minta tolong juga mungkin kepada kawan-kawan di sini pastinya. 그런 진짜 우리 인도네시아의 좀 힘든 친구들한테는 엄청난 도움이 될 거라고 믿고 있어. Pasti ini akan jadi bantuan yang sangat baik bagi orang-orang yang susah. 그래서 뭐 이제 재단을 그래서 재단을 만들게 된 거죠. Ya itu ya maksudnya tujuan kenapa kita bangun Sintong Foundation ini. Oke. Siap. Paling kalau gitu dari pihak kita di sini palingan mau langsung ngasih simbolis dulu kali ya. Simbolis dulu kemarin yang udah terkumpul tuh sekitar 230 juta something dan itu nggak ada yang kita cut atau ambil sedikit pun, bener-bener pure ini
full buat Iya, ST cuma Foundation? rupiah berapa? Itu selama 48 jam. 2 hari. 48 jam. 48시간 안에 가는 아, 거이고요. Iya. 여기는 하나도 가져간 거 없이 전체 다 어. 이걸로 하는 걸로. 야. Langsung silakan. Ya, terima kasih. Thank you, terima kasih ya. Thank you to all of you. 감사합니다. Kamsahamnida. Yang simbolis dulu. Ini simbolis ya guys. Oke. Oke. 감사합니다. Kamsahamnida. Kita taruh dulu aja. Oke. Nah, untuk ini gimana nih Mas? Yang untuk auction yang mau di ya di Tanda tangan itu di belakang gue. 사인. 아, yes. dibuka open ada itunya. 이게 심하게 늘어나기 때문에 심하게 잡아당기는. 심하게 잘 땡기는. 심하게. 예스. 심하게 안 밀려나. Tapi gua ada 7. Apa nih? Di sini ada 7. Ada 7 sini. 어찌 지금? 심하게. Ada lagi Pan? Ini kita dapat bola dari coach. Oh iya. Tapi ini bukan buat di occasion ya. Ini buat Ini buat kita. buat Arab. 이번 볼은 아, 예스. 여기서 Ini buat Arab. 네, 여기 Simbolis 보면 dari 이거 kita. 이거. Ready. 했는데. Iya. Buat Arab, buat kasih kasih ke Arab. 지금 아직 Simbolis. 아니 주시면 돼요. 아, 전달식 그럼, 전달식 아, 전달식. Coach, 네, 잘 아, 네, 자, thank you so much. thank you. Thank you so much. Appreciate. Thank you. Thank you. terima kasih. 앉으면 돼? Tenet. 두둑? Gampang gue. 계속 올라가고 있네. 좋았어. 왜? 아까 거기서 오렌지 주스 계속 찾으셨잖아요. 오렌지 또 준비하는데. 어, 5초 남은 거야? 뭐야? 5초 추가. 555시간. 추가 되는 거 아까 그거는. 계속 추가가 되는 뭐 이게 들어올 때마다 추가가 계속 되는 시간이. waktunya nambah terus. 뭐 영상 Iya, 본다고 Ketika 하면서? ada yang donasi, waktunya nambah. 네, 누가 기부를 할 때마다 추가돼 시간이. 아, 네, 그래? 계속 해야 돼 그대로. 아, 기부금이 들어오면 저 시간에 추가. 시간을 추가해야 되는구나. Ini udah 34 hari kita non-stop stream. Ini udah 24 hari. 지금 Non-stop streaming. 30, 예, 34일째 지금 진행 중이죠. Ya, ya. 논스톱. Tidur di sini, we sleep here, we eat here. Sometimes we go out. 나가고. 그러면 아니 계속 기부는 누가 어느 누가 할 거 아니야? 예, 그렇죠. 그러면
방은 계속 돌아가야 되는 거야? Kalau berarti sampai nggak ada yang donasi lagi harus tetap di Bagus. sini terus. Iya, tapi kadang kita ngelakuin kegiatan kayak misal kita kayak kemarin go kart gitu, kita berkeluar dan bawa kamera juga, on stream juga, tapi tetap semuanya on stream. 일단은 네. 스트리밍은 계속 라이브로 켜져 있는 상태고 어. 행사가 있을 때는 이제 가지고 나가서 하나요? 밖에서도 가끔 촬영을 하기도 하고 대신 라이브는 계속 진행 하는 Ya, jadi Rap mau nyampein juga nanti dari hasil donasi dan hasil lelang itu akan berlangsung juga di Instagramnya STY Bola Foundation, dan juga untuk pemakaian uangnya nanti akan kita kasih laporan itu di websitenya STY Bola Foundation. STY Bola Foundation. Jadi nanti laporannya teman-teman bisa lihat di sana, pemakaiannya berapa dan segala macam itu ada di sana. Oh, di Instagram. Di website. Website stbola.foundation. Foundation. Oke. Oke. Mungkin terakhir dari aku cuma pengen bilang ke Coach Shin, makasih udah mungkin mewakili fans sepak bola Indonesia, makasih udah berperan banyak, nunjukin kita nggak cuma berhenti di mimpi, ternyata mimpi kita tuh sebagai Bisa tercapai. sepak bola bisa tercapai. Iya, 팬들 masih udah ngasih harapan. 너무 감사하다는 말씀 드리고 싶고 뭐 꿈에서만 멈춘 게 아니라 꿈을 현실화시켰고 그거에 대해서 너무 감사하게 생각합니다. 그것은 너무 감사하고 나도 고맙지만 Sangat terima kasih juga. 사실은 이렇게 있는 서두 잠깐 얘기했듯이 이제 팬들이 워낙 축구를 좋아하고 Tapi seperti apa yang Coach tadi bicara, mungkin sepak bola fans sepak bola Indonesia sangat suka bola ya. 팬들의 응원이 없었다면 나 또한 이 자리에 없었고 Tanpa dukungan fans, Coach pun tidak bisa berada di posisi sekarang ini. 인도네시아 축구 발전도 지금까지 없었다고 난 생각합니다. Dan nggak mungkin ada juga kemajuan sepak bola Indonesia pastinya Oke. selama ini. 사실 인도네시아 축구가 더 발전하려면 우리 팬들이 더 많은 관심을 갖고 더 많은 응원을 해주시면 더 좋은 결과는 분명히 가져올 것이다. Kalau untuk kemajuan lebih seperti apa yang diharapkan sama fans, mungkin itu tugas dari fans, harus lebih banyak kasih dukungan kepada sepak bola Indonesia. Oke. Pasti bisa dapat hasil yang lebih baik. Oke. Terakhir banget. One last thing. Coach, kalau mantan anak-anak coach lagi nonton, coach mau ngomong apa sih? 마지막으로 감독님 같이 생활해왔던 이제 선수들이 이 영상을 보고 있다면 해줄 수 있는 말들이 있을까요? 사실 나는 뭐 어느 한 선수가 아니라 모든 선수들이 내 자식 같은 친구였기 때문에 뭐 우리 선수들은 어떤 마음을 갖고 있을지 모르겠지만 나는 너무 좀 아쉽고 우리 선수들과 끝까지 같이 못했던 부분에 있어서는 좀 미안하고 그렇지만 항상 감독은 언제든지 바뀔 수 있는 거고 우리 선수들은 자기가 축구를 할 수 있는 동안은 열심히 최선을 다해줘야 된다. 그리고 이번 좋은 지금 월드컵 갈 수 있는 기회가 있을 것 같기 때문에 절대 마음의 동요나 이런 부분에 절대 일어나지 말고 진짜 우리 에릭 협회장을 비롯해서 PSI가 같이 선수들 하나가 돼서 월드컵 진출을 꼭 하게끔, 그리고 우리 선수들은 그 월드컵을 한번 밟아봤으면 좋겠다. 진짜 어마어마한 그 월드컵 무대가 선수들이 밟고 나면 아마 자기는 왜 월드컵 하는지 직접 체험해보면 알 것이다. Jadi bukan khusus 1-2 pemain aja, Yes, tapi pasti. seluruh pemain yang Seluruh. bersama dengan Coach Shin, itu Coach Shin anggap seperti anak dan seperti teman juga. Oke. Sampai sekarang tidak tahu dalam hati pemain seperti apa, tetapi nggak boleh tergoyah di saat ini. Pelatih itu ya kapanpun bisa diganti gitu. Jadi tetap harus pemain bekerja keras, dan Coach Shin ya berharap dengan Pak Erick Thohir dan PSSI juga harus bersama sama pemain, pasti akan bisa kasih dukungan yang bagus juga pasti kepada timnas
agar bisa lolos ke Piala Dunia. Amin. Dan coach itu pun ya sangat-sangat berharap para pemain harus bisa menginjak panggung Piala Dunia. Baru bisa menyadari kenapa sih orang-orang bilang selalu sebut Piala Dunia. Oke. Itu yang memang sangat penting bagi para pemain juga. Oke. Kita foto kali Ya. Coach kami have picture. Tunggu. Dia 찍어야 돼. Udah. Ya. Please, zoom aja. Guys, foto sini ya. Merapat boleh. Bentar, coach lagi foto dulu, bentar. Foto. Lo kan lagi video tuh. Tuh lagi video tuh. Let's go. Ya, ayo. Saya have a picture. Merapat lagi. Aman. Ya. 1, 2. Oke. Kenapa pakai handphone? Bisa kiri gitu. Handphonenya. Cynthia tiba-tiba Anda hitam aja. tiba di belakang. 아니 플로리도 하나밖에 안 찍혀. Ayo kita handphone sih. 아니 그거. 1, 2, 3. Sekali lagi 1, 2, 3. Dari bebas 1, 2, 3. Ini kita ke kamera tengah dong. Mungkin bisa pakai itu nggak? Pakai Polaroid sekali lagi itu buat kasih coach. Boleh banget. Tadi soalnya. 어머. Mau apa lagi? Satu lagi. Mau itu, Luffy tuh. Bawa. 1, 2, 3. Sekarang ke kamera ya. Oke. Sorry, everybody capture the screen. Oh, panda. Panda gitu. Everybody capture the screen in 3, 2. Cheers. Yeay. Thank you. Terima kasih. Nyanyi yang tadi katanya nyanyi. Bang, ngeren. Thank you so much for coming. It's an honor to have you here. Thank you. Also, thank you so much. Thank you. 감사합니다. Thank you so much. 감사합니다. Thank you. Bye. Terima kasih. Indonesia jaya. Masuk lu ini. Ini ada mau nodong foto. Kayaknya gak usah. Terlalu banyak gak sih? One Piece. Barang mau foto berdua gak? Ayo. 64 juta. Barang foto berdua aja. Oke. Bye. Yes. Polaroidnya udah dikasih. Polaroidnya dikasih belum? Thank you. Bye. Thank you. Oh, foto-foto semua lo orangnya, anak-anak anjing. Tenet. Oh. Ada. Bang, mau jemput bang. Ayo pada foto-foto di belakang guys. Ya, that's it. One more time. Ini udah jadi. Tiga sepatu. Ini apa aku mau ngomong tadi? Sekali lagi ini stream udah jadi media untuk melakukan hal yang baik lagi. And I'm happy about that. Apa? Dari timnya coach tadi foto. Disuruh. Disuruh bentar foto dulu.
SMP. Bingung. Keju mana? Keju. Sepatunya yang mana? Itu jadi pertanyaan. Itu baju kasih tahu cara lelangnya ada di @stybola.foundation di Instagram. Jadi kalian bisa cek untuk cara lelangnya di sana. Semuanya nanti akan dilelang di sana untuk berapa baju ya, lupa aku. 7 tadi kalau nggak salah ya. 5, 7 hilang di otakku. Gimana Pe? Bingung. Auranya gede banget. Jadi bingung. Kayak karismanya kuat banget juga. Wow. Kencana.